Бүлүү оройуонугар социальнай контракт нөҥүө оҕоһунтан тахса үлэтэ суох киһи бэйэ дьыалатын тэриннэ. 2012 сылтан саҕалаан оройуон үрдүнэн бу сылганан 12 аҥар мөлүйүөнтэн тахса үп көрүлүннэ. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт сырдатар. Иккине. Бу курдук хас сарсыарда ахсын Халбаакы нэһилиэгин олохтоохторо күннээҕи килиэптэрин чааһынай бэкээринэттэн талаһаллар. Ахсынньыга армияттан кэлбит Филипп Левин дэриэбинэтигэр үлэ миэстэтин булбакка бэйэ дьыалатын тэринэргэ санаммыт. Онуоха социальнай контракт көмөтүнэн бэриллибит 183 тыһыынча суумалаах субсидияны ылан күн бүгүн Филипп бэкээринэтэ тигинэччи үлэлиир. Дэриэбинэгэ туохпут бэкээринэбит суох, ол иһин бу социальнай контрагынан хайаан Кининэн көмө көрдөөн, бу хаччылан, бу туох бэкэннэр наргытурну. Отон бастаан иһин биир ыарахаттардаах, ыарахаттардаах ол ыарахаттарын аастахха үчүгэй буолуо. Эдэр биэкэргэ ийэтэ Екатерина Владимировна күүс-көмө буолар. Ол курдук уол ийэтинээн күннэтэ сүүстүү саһарчы буспут сибиэһэй килиэби атыыга таһаараллар. Заявка биэрэллэр. Билигин ити отчуттар буоланнар эрдэ оҥорон окко баралларыгар уже ылан бараллар килиэптэрин. Үчүгэйдик барар туохпут. Килиэп хаһан баар чааһынай дьон быһыытын буолан хаһан баар гынан ылаллар. Киэһэ да буолбут, күнүс да буолбут. Пока режимы буола диибит. Биир килиэппит сыаната төрдөн соккуобай. Ити буоллаҕына улуустааҕы экономиспыт бэйэтэ сыаналаабыт сыаната. Уолбар бэйэм сүбэ биэрэммин күүс-көмө буолан көмөлөһөбүн. Инникитин даҕаны кондитерскайынан булочнайынан киирсиэхпит диэммит. Левиннары тэҥэ Бүлүү оройуонугар икки сыл устата социальнай контракт көмөтүнэн 80 үлэтэ суох бэйэ дьыалатын тэриннэ. Онтон бэриллибит субсидия 12 аҥаар мөлүйүөнтэн таҕыста. Бу көмө сүрүннээн 81 бырыһыана тыа сирин дьонугар уонна 18 бырыһыана куоракка үлэни тэринигэ көмө оҥоһулунна. Бу маннык бэйэ үлэни бэйэ үлэтин тэриниигэ олус тоҕоостоох кэмҥэ бэлиэтибит. Ол курдук тыа дьоно-сэргэтэ биллэн турар үлэтэ-хамнаһа олох суох. Онон бу кыаҕа бу государство көмөтө анал программата үлэлээбитэ 2012 сылтан олус кэрэхсэбиллээх уонна үтүө дьыала диэммит көрөбүт. Үлэтэ суох нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар көрүллэр көмө харчы нөҥүө ити курдук үгүс ыал атаҕар турда. Онтон Бүлүү улууһа бу программанан үлэлииргэ республикаҕа бастыҥнар ахсааннарыгар киирсэрэ быйыл көрүллүбүт субсидия кээмэйэ туоһулуур. Ол курдук быйылгы дьылга Бүлүүгэ 8 мөлүйүөн көрүллэн турар. Александра Хабчарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.